Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Скъоладзаутӕ ма астӕуккаг профессионалон организациты студенттӕ ахуыр кӕндзысты дистанцион хуызы. Уый баст у эпидемиологон уавӕримӕ. Цавӕр фӕтк снысан кодта дзуапдӕттӕг министрад? Специалисттӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы фатерты газы кусӕнгӕрзтӕ. Цӕрджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, ӕдасдзинадӕн профилактикӕ куыд ахсджиаг у, уый. Нӕ дуджы цыдӕриддӕр хуыздӕр ӕмӕ ногдӕр зонындзинӕдтӕ ис, уыдон хъуамӕ зонӕм мах дӕр. Къусраты Анатолий йӕ цард снывонд кодта математикӕйӕн. Сӕдӕгай наукон куыстӕй уӕлдай ма ахуыргонд бындур сӕвӕрдта Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центрӕн. Профессор абон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Ведомствоты хсӕн ӕмархайд ӕмӕ паддзахадон контрактты ӕххӕсткӕнынадыл Дзанайты Барис ӕрдзырдта хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ хъалонты службӕйы минӕвӕрттимӕ. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы территорийыл кусӕг компанитӕй национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты чи архайы, уыдон хъуамӕ сӕ хӕстӕ иууылдӕр ӕххӕст кӕной социалон инфраструктурӕйы объектты хӕрзхъӕддзинады. Хъалонты службӕйы федералон управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Тӕкъоты Фатимӕ радзырдта бӕрнад паддзахадон программӕтӕ ӕххӕстгӕнӕг хъалонфидджытимӕ цы куыст кӕны, уый тыххӕй. Архайдӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕ паддзахадон контрактты хъомыс дӕр фылдӕр уыдзӕн, загъта финансты министр Исахъты Олег. Фӕфылдӕр уыдзысты бюджеты ӕфтиӕгтӕ дӕр. Дыууынӕм, дыууын фыццӕгӕм, дыууын дыккӕгӕм февралы скъоладзаутӕ ӕмӕ астӕуккаг профессионалон организациты студенттӕ ахуыр кӕндзысты дистанцион хуызы. Дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм февральмӕ уыдзысты фӕлладуадзӕн бонтӕ. Ахӕм уынаффӕ рахастой дзуапдӕттӕг ведомство. Баст у эпидемиологон уавӕримӕ. Мониторингы рӕстӕг ӕхснырсӕг ӕмӕ грипп кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уыцы сывӕллӕтты нымӕц рӕзы. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы гӕнӕн ис ӕмӕ низ фӕсӕтта. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты снысан кӕндзысты радхӕссӕг къордтӕ. Ежедневно мы ведем мониторинг посещаемости совместно с Министерством здравоохранения, Роспотребнадзором, анализируем ситуацию. Мы видим, что наблюдается незначительное, но повышение количества детей, которые болеют сезонными заболеваниями, гриппом, ОРВИ. Сегодня мы приняли решение, что с понедельника мы на 3 дня детей переводим на дистанционное обучение, а дальше нас ожидают 3 выходных дня. И на неделю, получается, дети остаются дома. Это делается с целью прерывания эпидемиологической цепочки. И надеюсь, что после выходных наши все детишки и педагоги выйдут уже здоровыми в образовательные организации и продолжат учебный процесс. Иумӕйаг фиддон мӕйӕм ӕрдӕгмӕ Цӕгат Ирыстон райстой 7000 ныййарӕджы ӕмӕ 600 ӕнхъӕлцау сылгоймаджы чысыл цухӕй. Республикӕйы социалон фондӕй рахай кодтой 188 милуаны. Курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Иу сыфыл фӕнысан кӕнӕн ис ӕппӕт сывӕллӕттӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр пособи рафыссын. Иумӕйаг фиддон баиу кодта ӕрвылмӕйон фӕрӕзтӕ фыццаг ӕмӕ ӕртыккаг сывӕллонӕн. 3 азӕй 8 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны фиддонтӕ, уыимӕ 8-ӕй 17 азы онг ӕрвылмӕйон фиддонтӕ. Мадӕлты капиталы авналӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Ныр бинонтӕн сӕ бон снысан кӕнын у ӕрвылмӕйон фиддон фыццагӕн, дыккагӕн, ӕртыккагӕн ӕмӕ иннӕ сывӕллӕттӕн. Уыцы иу рӕстӕг исӕн уыдзӕн иумӕйаг фиддон ӕмӕ мадӕлты капиталы фӕрӕз. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, паддзахады ӕххуыс исынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы гражданинтӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы чи цӕры, уыдон. Фиддонтӕ нысан кӕнгӕйӕ хынцынц ныййарджыты куысты бынаты бинонты исбонад, уыимӕ сӕ ӕфтиӕгты бӕрц. В10. Фыдбылыз ма ӕруадзынӕн газы гӕрзты уавӕр афоныл бӕрӕг кӕнын. Сыгъдхъӕстӕ арӕх расайы ӕвзӕр фӕстиуджытӕм. Специалисттӕ ӕппыныдзух уынынц газы прибортӕ. Пайдагӕнджытӕ хъуамӕ сӕрмагондӕй бафыссой техникон лӕггӕдты тыххӕй бадзырд. Ӕмгуыстад рауайы ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. И проверяем на утечку. Газ уадзы ӕви нӕ, уый раиртасынц хуымӕтӕг архайды руаджы. Сапонӕй конд дӕттагӕй байсӕрдынц, газы хӕтӕлтӕ кӕм баиу вӕййынц, уыцы бынат. Ӕмӕ дзы кӕд дондӕппӕлтӕ фӕзына, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы газ кӕй уадзы. Леоновы номыл ӕртыккӕгӕм хӕдзары фатеры газы гӕрзты уавӕр бӕрӕггонд ӕрцыд. Газы пец, колонкӕ ӕмӕ газӕй чи кусы, ӕндӕр ахӕм гӕрзты куысты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынмӕ бинонтӕ кӕддӕриддӕр фӕдзурынц специалисттӕм. Специальным газовым прибором, газоанализатором замеряет все швы, все стыки, проверяет, вскрывает плиту, смотрит. Также вскрывает колонку, смотрит, как горение пламя. Самое опасное вообще в квартире при использовании приборов – это угарный газ. Газӕн нӕй нӕдӕр хуыз, нӕдӕр ад. Уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ газӕй сыгъд хъӕстӕ фӕуынӕн ӕртӕ сулӕфты дӕр фаг вӕййы. Тӕссаг уавӕр нӕ сӕвзӕрдзӕн, йӕ къӕбиц ӕмӕ ваннӕйы газы гӕрзтӕ хорз кӕмӕн кусынц, уыдонӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, куыд сыхаг фатеры, афтӕ. Гӕххӕтты сыф баныхасынц фӕздӕгдзӕуӕныл. Газы специалист ам фау ӕрхаста ӕрмӕстдӕр ердойы хӕтӕлмӕ. Желательно ее поменять на железную. Из-за того, что со временем она прогорает, угарный газ может пойти в квартиру, и кто-нибудь отравиться. Дарддӕр дыууӕ ӕнаипп фатеры, фӕлӕ ахӕм цӕсгомджын цӕрджытӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕ нӕй. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ техникон лӕггӕдты бадзырдимӕ дӕр цӕрджытӕ специалистты хӕдзармӕ нӕ бауадзынц. Будем составлять на такие случаи акты о недопуске. Потом мы это будем передавать в жилнадзор. Жилнадзор, естественно, будет уже заниматься каждым абонентом, тем, который, ну, несерьезно относится как к себе, так и к остальным. Ӕнӕ техникон лӕггӕдты бадзырдӕй пайдагӕнджытӕн гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ газ дӕр алыг кӕной. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ курынц техникон лӕггӕдты фарстамӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсын. Ацы ахсджиаг мадзалы фӕрцы хи бахизӕн ис фыдбылызӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фембӕлдысты ӕфсӕддонтӕ, интернационалисттӕ ӕмӕ Афганы ӕдзард ӕфсӕддонты мадӕлтимӕ. Республикӕйы 1468 цӕрӕджы, алы адӕмыхӕттыты ӕмӕ уырнынады минӕвӕрттӕ 9 азы 1 мӕй ӕмӕ 11 боны хъӕбатырӕй тох кодтой. Скъоладзаутӕн радзырдтой хъайтарты тыххӕй, сӕ ном сын хъуыды кӕнӕм фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ пайда сты фӕсивӕды патриотон хъомылады. Уыдон дӕр дзы зӕрдиагӕй архайынц. Фембӕлды кадджын уазджытӕ систы Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтартӕ, ӕфсӕддон службӕйы ветерантӕ, быцӕутӕ иуварсгӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырд сарӕзтой республикӕйы архивы службӕ ӕмӕ Афганистаны ветеранты цӕдисы республикон хайадимӕ иумӕ. Мы очень рады, что работа по патриотическому воспитанию молодежи становится целенаправленной, что она проводится регулярно. И вот сегодня гости, которые к нам придут, они являются живым примером того, как нужно относиться к своей родине, как нужно любить родину. И надеюсь, что это будет еще один немаленький вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения. «Память сильнее времени», зӕгъгӕ, патриотон нывӕцӕнты конкурсы уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой. Снысан ӕй кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 77 азӕн. Кадджын мадзалы архайдта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Ӕркасты сӕйраг нысан – истори бахъахъхъӕнын, фӕсивӕды хсӕн патриотон хъомылады хъомыс фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Конкурсы архайдтой республикӕйы 38 000 скъоладзауы. Жюри равзӕрста хуыздӕр куыстытӕ фондз нывӕцӕн ӕмӕ цыппар нывы. Мадзаларазӕг «Боевое братство», зӕгъгӕ, Калоты Георгийы номыл ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организацийы хайад. Я участвовала в конкурсе, потому что я считаю, что в наше время это актуальная тема. И я считаю, что все те, кто находится в зоне на проведении спецоперации, считаются героем нашего времени. Я ожидала, что я выиграю. Я очень рада этой победе. Довольно хороший и уровень конкурсантов неплохой. Конкурсное жюри было довольно в затрудненном состоянии, потому что работ, особенно рисунков среди детей, было очень много. И мы были в затруднении. Рисунки и сочинения лучшие, они издаются и опубликовываются на сайтах Боевого братства. Йӕ 70 азы юбилей бӕрӕг кӕны зындгонд ирон ахуыргонд, математик, Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры разамонӕг Къусраты Анатолий. Физикон-математикон зонӕдты кандидат йӕ цард сбаста наукӕимӕ ӕмӕ къабазы рӕзтмӕ хӕссы ахадгӕ бавӕрӕн. Фидӕны фӕнд кӕны академион сахар саразын. Юбиляримӕ фембӕлд Дзӕдзойты Фатимӕ. Фидӕны ахуыргонд кӕсын хӕрзчысылӕй базыдта. Фондз азы йыл куы цыд, уӕд бауарзта ирон аргъӕуттӕ, дарддӕр Нарты кадджытӕ, ирон классикӕ. Уӕвгӕ, ӕмдзӕвгӕты чиныг абон дӕр йӕ кусӕн стъолыл ӕнӕмӕнг вӕййы. Фӕлӕ сфӕлдыстадмӕ уарзондзинад нӕ къуылымпы кодта лӕппуйы цымыдисдзинад бӕлвырд наукӕмӕ. Йӕ ныййарджытӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты, фӕлӕ бинонты хсӕн математикӕ ахӕм тынг никӕй цымыдис кодта. Мӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ фыстон. Журнал «Фидиуӕджы» дӕр мын ныммыхуыр кодтой мӕ радзырдтӕ иу цалдӕр. Ӕмӕ хъӕуы астӕуккаг скъола куы фӕдӕн, астазон скъола куы фӕдӕн, уӕд 2 азы ахуыр кодтон Цхинвалийы интернаты. Ӕмӕ иум фӕбӕлвырддӕр и, ома математикӕмӕ рӕвдздӕр кӕй дӕн, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ бацыдтӕн мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикон факультетмӕ. Къусраты Анатолий дыккаг курсы куы ахуыр кодта, уӕд Ирыстонмӕ ссыд зынгӕ профессор Гуыдиаты Амырхан. Лӕппуйы зондахастыл йӕ цӕст уайтагъд ӕрхӕцыд. Наукӕйы йӕм бирӕ ӕнтыстытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый бамбӕрста. Афтӕмӕй бахаудтӕн, дунеон ӕмвӕзадыл чи уыди, ахӕм наукон центрмӕ Новосибирскы. Ӕмӕ уым ахӕм фадӕттӕ уыдис, ӕмӕ дзы ӕнӕспайдагӕнӕн та нӕ уыд. Уый тыххӕй ма уыди тынг зындгонд ахуыр, дунейы зындгонд чи у, ахӕм ахуыргӕндтӕ уыдысты мӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй уыдонимӕ кусгӕйӕ дарддӕр фӕрӕвдзимӕ иртасӕн куыст. Афтӕмӕй уым баззадтӕн, 20 азы фӕцардтӕн Новосибирскы. Уым Новосибирскы Къусраты Анатолий бахъахъхъӕдта кандидаты диссертаци, сси наукӕты доктор, фӕлӕ ахуыргонды райгуырӕн бӕстӕ йӕхимӕ ӕлвӕста, фӕндыд ӕй йе мбӕстӕгтӕн исты хӕрзты бацӕуын. Афтӕ, 1995 азы сыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ, сси Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикон анализы кафедрӕйы разамонӕг. Йӕ хъӕппӕрисӕй бакуыстой ӕмӕ сфидар кодтой ног дӕсныйӕдтӕ математикон экономикӕ ӕмӕ математикон экологи. Нӕ сомбоны цард, нӕ сомбоны хӕрзиуӕг махӕн алкӕмӕн дӕр, стӕй нӕ дзыллӕйӕн дӕр уый баст у ног зонындзинӕдтимӕ. Ӕмӕ кӕстӕртӕн та уый ничи мбарын кӕны, ома цӕмӕй ӕхсӕнады аккаг бынат ӕрцахсай, цӕмӕй дӕ царды фидӕнмӕ афтӕ ныфсджынӕй кӕсай, уый тыххӕй ӕрмӕстдӕр иу фӕрӕз. Ног зонындзинӕдтӕ, ног технологитӕ, нӕ дуджы цыдӕриддӕр хуыздӕр ӕмӕ ногдӕр зонындзинӕдтӕ ис, уыдон хъуамӕ зонӕм мах дӕр. Йӕ удӕй арт цӕгъды, цӕмӕй ирон фӕсивӕды зонады бӕрзӕндтӕм схизын кӕна, зӕгъы йӕ хорзӕмбал Челӕхсаты Магрез дӕр. Куы зӕгъон, уӕд ахӕм адӕймаг стӕмтӕ вӕййы, иууылдӕр ныфсӕрмы вӕййы, исты куы фенӕм, уӕд мӕ ӕгъдауджын уарзы ирон ӕгъдӕуттӕ, уарзы сӕрӕндзинӕдтӕ, уарзы цыдӕриддӕр ирон адӕммӕ хауы аивадӕй, наукӕйӕ, ахуырадӕй, иууылдӕр ахӕм хъуыддӕгтыл чи кусы, уыдоны бирӕ уарзы. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Профессоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, математикон ахуырад ӕрмӕст математик суӕвынӕн нӕ хъӕуы, пайда у аналитикон миниуджытӕн ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ интеллектӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕр наукӕмӕ йе ргом арӕх кӕй не здахы, ууыл ахуыргонд тынг тыхсы. Мӕнмӕ ис ахӕм бӕллиц, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ фӕстийӕ куыннӕ баззаиккой дунейы, уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ дуне афтӕ конд у, ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ дӕлӕ Алагиры, дӕлӕ Рыдоны цы скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц, уыдонимӕ, уыдон хъуамӕ ерыс кӕной уартӕ Калифорнийы чи ахуыр кӕны, уартӕ Парижы чи ахуыр кӕны, уыдонимӕ. Уый тыххӕй мӕ уыдон исты ногдзинад куы рымысой фӕсарӕнты, уӕд ды дӕр хъуамӕ уыдон ныхмӕ исты ногдзинад рывӕрай. Кӕннод ды фӕстейӕ баззайдзынӕ, уыдон та размӕ рацӕудзысты. Паддзахады уӕз уыдоны ӕхстытыл ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ уыдон цы зонынц ӕмӕ сӕм цы фӕлтӕрддзинад и, иумӕ аразгӕ уыдзӕни нӕ бӕстӕйы фидӕн, нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕг. Иумӕ кӕнгӕ у. Ӕмӕ иу исты хуызы куы бамбарын кӕниккам нӕ кӕстӕртӕн, уый тынг хорз хъуыддаг уаид. Иуӕй иу. Иннӕ уыимӕ мӕ сӕрмагонд иртасӕн куысты дӕр ма мын баззади ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды мӕ цы кӕронмӕ куы акӕнин. Ӕмӕ иумӕ дӕр бӕллын, цӕмӕй мӕ къухы бафта ӕмӕ сӕ кӕронмӕ акӕнон. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй дыууын сты физикон-математикон наукӕты кандидаттӕ, ӕртӕ доктортӕ. Фӕллой кӕнынц Уӕрӕсейы, Америкӕйы Иугонд Штатты, Канадӕйы, Турчы. Къусраты Анатолий у Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры бындурӕвӕрӕг. Разамынд ын дӕтты 1994 азӕй. Ныртӕккӕ у Цӕгат Кавказы математикон иртасӕнты центры разамонӕг дӕр. Кӕд йӕ къухы дунеон ӕмвӕзады ӕнтыстытӕ иу ӕмӕ дыууӕ нӕ бафтыд, уӕддӕр у уӕздан ӕмӕ хӕдӕфсарм, зӕгъынц, хорзӕй чи зоны, уыдон. Уыцы лӕппу ахӕм мад ӕмӕ фыдӕй гуырд у, кӕцытӕ йын радтой хъару, кӕцытӕ йын радтой ӕгъдау. Царды мидӕг йӕ къухы цы хъуыддӕгтӕ бафтыд, уыдон та алы адӕймагӕн не фтынц. Алы адӕймаджы бон уыдон не сты. Фӕлӕ ахӕм лӕг разындис, ӕмӕ дӕ тынг куы фӕнда Ирыстоны хорздзинад, Ирыстоны хорз скӕнын, Ирыстоны тырыса бӕрзонд сисын, уӕд уыдон вӕййынц Толиччы хуызӕн лӕппутӕ. Ӕз ӕй зонын, кӕмыты куыста уым. Ӕз дӕр уыцы рӕстӕг уым уыдтӕн, Сыбыры. Ӕмӕ уым дӕр ын цы ном уыд, уый дӕр тынг хъуыды кӕн. Искитимский район, зӕгъгӕ, уыцы ран уыдтӕн, ай та уыди Академгородочы. Физикон-математикон наукӕты доктор, профессор, лӕууы дунейы раззагдӕр ахуыргӕндты ӕмрӕнхъ. 300 наукон куысты, се хсӕн 26 монографийы ӕмӕ 27 ахуырадон чиныджы. Йӕ 70 азы юбилейыл Къусраты Анатолий сӕмбӕлд уӕнгрогӕй. Йӕ фидӕнмӕ фӕндтӕй иу Михайловскӕйы хъӕуы зонадон центры фӕзуатыл академион сахар саразын, цӕмӕй иртасӕн куыстгӕнджытӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ уа. Дзӕзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къусраты Анатолийы юбилей кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Мариинаг театры филиалы Цӕгат Ирыстоны. Ӕрбамбырд ӕм сты республикӕйы хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, министрады кусджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ. Профессорӕн кусджытӕ хӕлӕрттӕ, зонадон архайдӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Юбиляр хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Советон Цӕдисы сӕвзӕрды 100 азы зӕрдылдарӕн майдан ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу ӕфсӕддон намысы горӕт риуылдарӕн нысанӕй. Кӕронбӕттӕны симфонион оркестр йӕ аивадӕй барухс кодта юбилейон изӕры архайджыты зӕрдӕтӕ. Я бы хотел отметить характерную вам черту. Эта черта называется потрясающее чувство юмора. Наверное, это правильно, потому что без чувства юмора такую нагрузку очень сложно выдержать. И самое главное, без чувства юмора невозможно добиться таких высот в общественной и научной жизни. И дай Бог, чтобы все присутствующие имели прекрасную возможность присутствовать на ваших 80, 90 и 100-летних юбилеях. А там дальше. Абон у чингуытӕ лӕвар кӕнын ӕппӕтдунеон бон. Национ наукон библиотекӕйы сарӕзтой сӕрмагонд фӕзуат. «Подари книгу» ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты Уӕрӕсейы скъоладзаутӕ ӕмӕ фӕсивӕды змӕлды регионалон хайады минӕвӕрттӕ лӕвар кодтой сӕ уарзондӕр чингуытӕ. Мадзал сси ӕрвылазон. Рӕзы йӕ архайджыты нымӕц дӕр. Акцийы сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом нырыккон технологитӕй ногӕй чингуытӕм здахын. Отрадно отметить, что участвуют в акции сегодня не только дети города, но и дети республики. Сегодня приезжает пригородный район, Ардонский район, Кировский. И мы сегодня акцию проводим с целью, чтобы ребята хотя бы немножко начали читать. Безумно люблю эту акцию, потому что она развивает эту любовь к книгам, развивает любовь к поэзии, к стихам. У меня очень много знакомых читающих, которые предпочитают телефон книги, поэтому наше поколение стремится читать все больше и больше новых книг. Некоторые мои знакомые, они даже практикуются в написании книг. Сырх-Дыгур ацыдысты Советон Цӕдисы сгуыхт тренер Сабеты Сергейы номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕ. Архайдтой дзы Сомих, Белорусси, Киргизи ӕмӕ Мӕскуыйӕ ӕрыгон спортсментӕ. Сӕ кармӕ гӕсгӕ 10 азӕй 16 азы онг. Турнир Сабеты Сергейы номыл снысан кӕнын уыд йӕ ахуыргӕнинӕгты хъӕппӕрис. Тренер сахуыр кодта къорд ӕнтыстджын спортсментӕ ӕгас бӕстӕйы. Мадзаларазджытӕ ӕмӕ районы разамынд ерыстӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылаз аразын. Фылдӕр кӕндзӕн архайджыты нымӕц дӕр. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.